baaṃle kaṇe ñe ro remaroñ, ro rejjab maroñ, ejjeḷọk problem. Jenaaj maroñ kepaak tok. Ai. Dang, holding this. I should have brought my other coat. Ajri ro, men tok ijo, jeḷā jab eṃṃan ijin. Weather in kab wāween aṃ kalimjeke. Jeban bōk iien eḷap im aetok kōnke koṃeañ meḷeḷe. Ak imaroñ kajjitōk ippān baaṃle eo, koṃeañ wōnṃaantak ijo. Ri tikōn eo kab ajri ro. Jodi kab ajri ro jatū. Jitōn jar wōt, eṃōj program eo. Jitōn jar wōt im kōjepḷaake im rọọl im kōṃṃane aolep ta ko koṃeañ kōṇaan kōṃṃane. Kōn koṃeañ meḷeḷe weather in. Ai, kwōj jañin naaj wōnṃaanḷọk wōt. Jeban bar dāpij doon bwe ejjab lukkuun eṃṃan weather. Ak ikōṇaan bōk iien in eṃṃan bar juon alen im kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eṃṃan jemaroñ in ajel ippān doon im koba ippān doon. Kile aolepen family in, rūkaki ro kab ro karijerā er. Irooj im aḷap ro an tikōn in. Emeḷaptata karijerā kōrā in tikōn in kab ajri rein nejierro im jibwierro. Āinwōt adwōj meḷeḷe kab jeḷā, ejjab lukkuun eṃṃan wāween adwōj pād ijin ilo awa kein āliktata. Ak jenaaj bōk wōt ilo meḷeḷe kab meḷọk ilo ad kōḷmānḷọkjeṇ ilo iien in. Āinwōt aṃ jeḷā ke ededeḷọk program eo jaar kōṃṃane āliktata ippān ilo ṃōn jar eo. Jenaaj itok wōt in jar im kōjepḷaake im eṃṃakūt ñan jikin program eo adwōj āliktata ilo ubōr building. Jouj jar kiiō. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij ḷapḷap Jemem ilañ. Ṃool kōn jouj eo aṃ, iọkwe eo aṃ, im eṃṃan ko aṃ ñan baaṃle kein. Ilo tōre in kiiō, kōmij aje wōj ānbwin Anij jān bwidej kwaar kōṃanṃan kōm. Im kwōj barāinwōt ba bwe ñan bwidej kōm naaj jepḷaak. An enaaj iwōj ñan eok Anij. Kanniōk enaaj rọọl ñan bwidej. Kōmij jar kiiō, kōmij kajjitōk bar juon alen im kaṃṃoolol eok kōn iien ko an ippān family kein jiṃor ilo both side. Kiiō ij aje wōj ilo etan Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Amen. Ejeṃḷọk. Kiiō āinwōt aō ba, jenaaj leḷọk bwe ren lelōñḷọk. Im jenaaj kōtḷọk family in bwe ren itok. Im ñe rej comfortable im kōjwōj aolep. Wūt ñe wūt, im kab bwidej ñan jutak juon bọọk in. Im ālikin jenaaj kajjuḷọk ñan Uber, Uber ej pād wōt across jān e. Bar juon alen, ikōṇaan kaṃṃoolol baaṃle in kōn an kar maroñ in letok eddo eo kab eklejia eo ijin. Aolepen rūkaki ro ñan King Chapel ilo peḷaakin laḷ. Ilo etan Doctor Marako kab Pastor Colleen, Pastor Dodson kab Minister Pete. Kōmwōj aolep. Ikōṇaan ba koṃṃool tata. Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Ak ālikin an naaj dedeḷọk e leḷọk, jej kajjitōk ippān family eo ñe ewōr maroñ āinwōt bōktok kein pād ilo peier. Im jouj jen kajju jabōl. Jenaaj jino ippān family in. Im ālikin rūkaki ro im ro karijer aer barāinwōt. Im kōjwōj aolep. Irooj ro ad ilo ṃanit ñe rej pād. Enaaj ālikin rūkaki ro. Ak ilo tōre in kiiō, jenaaj kile baaṃle eo en itok im joḷọk juon jabōl. Ba ñan tikōn in, good night. Lo eok ilo aelōñ in. Jeban ba goodbye, jenaaj ba good night. Ñe imaroñ kajjitōk ippān baaṃle. Ālikin baaṃle in jenaaj kōtḷọk ñan rūkaki ro ad. Rein rūkaki ro barāinwōt. Ālikin irooj ro ad ilo ṃanit, im jenaaj kōpeḷḷọk ñan aolep ro me uwaan baaṃle. Kōtḷọk ñan baaṃle. Rein tikōn in, ajri rein nejier ro, brother im sister ro an tikōn in. Im ālikin enaaj etal ñan rūkaki ro im kōjwōj aolep. Brother and sister. Uncle and auntie. Ro jemedwōj, rej pād ijin. Ro rūkaki ro. Irooj ro ad im aḷap ro ad, im kōjwōj aolep.